Moni kwa nonse amene mukuonera V&V Media TV, programu inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti iyi ndi programu ija yomwe timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana, nyimbo zoimbidwa ndi achinyamata. Nde ine pokhala wachinyamata nzanu, iyayi ndithu ili ndi bwalo lathu life achinyamata kuti iyayi tidalitsike limodzi nyimbo zosiyanasiyana zimene timamvetsera ndi cholinga choti titole uthenga mmenemo. Pokhala ife achinyamata tikuyenera iyayi ndithu machitachita athu tizizindikira kuti iyayi tayandikira kwathu and zochitika zathu zosiyanasiyana zizionetsera kuti iyayi ife ndi akhristu osangochita zinthu mwachinansanganya iyayi. Ndikulandireni mpulogalamu imeneyi, tiyeni tikhale limodzi. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Monga mwa nthawi zonse tiyeni tikhale limodzi chifukwa tsiku la lero ndabweranso ndi ndandanda wa nyimbo zosiyanasiyana. Ndi apa tiyambe programu yathu ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Bethel Future Adventist Men. Nyimbo imene akuti dziko lino, akukamba kuti yayi dziko lino imene tikukhala akuti si kwathu yayi, zovuta nzambiri, muli imfa, nthenda ndi zosiyanasiyana zimene tikukumana nazo. Ndi akuti yayi zonsezi tikamaziona tizizindikira kuti yayi pansi pano si kwathu yayi, kwathu ndi kumwamba. Tiyeni tionere kuimba kumeneku pamene tikuyamba programu yathu ya tsiku la lero. Dziko lino nine mulendo, dziko langa lokhalitsa lili kumwamba. Dziko lino nine mulendo, dziko langa lokhalitsa lili kumwamba. Inu mupita abambo, inu mupita wanu, inu mupita mukapume kumwamba. Inu mupita abambo, inu mupita wanu, inu mupita mukapume kumwamba. Dziko lino panda mtendere, dziko langa la mtendere lili kumwamba. Dziko lino panda mtendere, dziko langa la mtendere lili kumwamba. Nyamata iwe upita, sungwana iwe upita, wako iwe upita ukapume kumwamba. Nyamata iwe upita, sungwana iwe upita, wako iwe upita ukapume kumwamba. Ine ndipita, ine ndipita, ine ndipita ndikapume kumwamba. Ine ndipita, ine ndipita, ine ndipita ndikapume kumwamba. Ine ndipita, ine ndipita, ine ndipita ndikapume kumwamba. Tosefe, tosefe, kwa watu ife tipita tikapume kumwamba. Tosefe, tosefe, kwa watu ife tipita tikapume kumwamba. Kuimba kwabwino, kuimba kwa mtengo wapatali, kuimba kwa achinyamata amene wa Bethel Future Adventist Men. Nyimbo imene akuti dziko lino, nyimbo yabwino kwambiri. Ayi ndithu ndikhulupirira kuti mwadzimvera nokha kuti yayi pansi pano si pathu. Ndi anthu ena yayi ndithu monga ife achinyamata takhazikika kwambiri kuti yayi pano ndi pathu. Ayi ndithu akuti yayi tatiyeni tisinthe kaganizidwe, tizindikire kuti pansi pano zovuta nzambiri zimene tikukumana nazo. Tipite patsogolo, ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa Third Harmony. Third Harmony ndi amu mzinda wa Blantyre. Tikadali ku mzinda wa Blantyre kumene tikupeza konso gulu limene la Third Harmony. Awa ndi asungwana atatu amene iyayi ndithu amayimbanso bwino nyimbo za nthetemya, nyimbo zomveka bwino. Nyimbo imene atibweretsera mtsiku la lero ayikuti
gwada upemphere. Nyimbo imeneyi timve kuti kodi afuna atiphunzitse zotani ife pokhala achinyamata. Tiye tionene kuimba kumeneko. Kuimba kwabwino kwambiri, nyimbo yoimbidwa ndi asungwana ngakhale kavalidwe kuonetseratu kuti ya nyimbo iyi ndi yauzimu. Timakamba kuti mavalidwe athu angakhale katumikidwe kathu ka Mulungu athu kumwamba kadzionetsera zizigwirizana zinthuzi kuti yayi munthu iyi ndi otumikira ndi kavalidwenso yayi akwenera aonetsere kuti uthenga umene wanyamula anthu akwenera aumve mmene ulili. Nyimbo yabwino kwambiri akuti gwada upemphere. Tingolangizanako monga ife anyamata kuti yayi pa nthawi imene tikutumikira Mulungu athu kumwamba, njira imene tikudutsa akuti muli mavuto osaneneka, koma chofunika nchonena kuti ife ngati Akhristu tikuyenera kuti tisakhazikike pa mavuto amene tikukumana nawo, komano tikazindikira kuti yayi mu nthawi imene tikudutsa chofunika kwambiri ndi kupemphera kwa Mulungu athu okhala kumwamba. Achinyamata ambiri ndi zizolowezi zosiyanasiyana zimene timachita, sitimapemphera angakhale podzuka kumene kumangodabwa munthu wadzambatuka wapita kuntchito kuti yayi akulu mudapemphera. Iyayi ndithu tizikhala nayo nthawi yopemphera, angakhale pakudya kumene kudabwa kuti yayi akulu musadayambe kudya tatiye tipemphere kaye, komano iyayi timakhala kuti tili pachangu ndi zochitika zathu zosiyanasiyana. Iyayi zofunika kwambiri kuti tizikhala nayo nthawi yopemphera. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotilimbikitsa. Tipite patsogolo mogwirizana ndi uthenga umenewa kuti yayi ndipereka moyo wanga. Kuimba kumeneku ndikochokera kwa gulu lotchedwa Sweet Accord. Apa talowera mu mzinda wa Mzuzu, anzathu mu msumba wa Mzuzu. Ayi ndithu kumeneku takubweretsani kuimba kumeneku kochokera kwa Sweet Accord. Tiye tidalitsike komanso kumvetsera uthenga umene uli mu nyimbo imeneyi.
ndipereka moyo huu kwa Ambuye wanganu, manja wachitetu chifuniro chanucho, munditsuke ine ntima mbuntima mwazi wa Yesu yo, Yesu yo, Panumbu yanga ndizipereka tu kwanu nthawi zonsezo, munditsuke ine ntima mwazi wa Ambuye Yesu yo, Panumbu yanga ndizipereka tu pereka nthawi zonsezo, chifuniro changacho chikhale tuchanuso, ndipereka ntimanga ukhale tuwanuso. I surrender. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotsitsimutsa, akuti ndipereka moyo wanga kwa inu Ambuye wathu okhala kumwamba. Kodi nitakufunsani funso amene mukutionera madzulo ano, kuti kodi moyo wanu mmaupereka kwa ndani? Kodi mmaupereka kwa okondedwa wanu, kapena mmaupereka kwa anzanu, kapena mmaupereka kwa ena aliwonse amene akuzungulirani? Koma akuti Mulungu wathu okhala kumwamba ndiye oyenera kupereka moyo wathu, kuti moyo wathu aulamulire. Moyo wathu ukuyenera kuti ukhale ndi wina wake amene adziulamulira mu njira zathu, mu nyengo zonse, mu zochitika zathu zosiyanasiyana. Nzofunika kwambiri kuti ife achinyamata pamene tikukhala tikumakumbutsana nthawi ndi nthawi kuti dziko lino si kwathu. Zofunika zimene tikuyenera kuchita ndizo kukangamira pa Mulungu wathu okhala kumwamba kuti atsogolere. Tikupita patsogolo, kumbukirani kuti tikuonera programu iyi ya Sacred Vocals. Cholinga cha programu iyi ndikufuna kupeza luso limene ife achinyamata timakhala nayo. Nde ine monga wachinyamata nzanu ndimabwera pano ndi bwalo ili kuti tigawane nyimbo zosiyanasiyana. Mbali nayi tikupatsana malangizo pokhala ife achinyamata timafunika kuti tidzilangizana kuti moyo wathu wa Chikhristu upite patsogolo. Moti apa tipite patsogolo, ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa mtsiriza Future Adventist Men, nyimbo imene akuti dziko lino. Dziko lapansi lozunza, tifuna ife kwathu, komwe tidzakakondwako kopanda malire. Tidzakhala limodzi ndi Yesu, kukondwa kosalinikanso, kudziko lomwe kulibe
Kuimba kwabwino kwambiri kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Mtsiriza Future Adventist Men amene wandi amu mzinda omwe uno wa Lilongwe kwa Mtsiriza uko akuti dziko lino afotokozabe kungophera mang'ombe kapena kuti kuphera mphongo pa zimene nyimbo zosiyanasiyana zimene tikumvera mu tsiku la lero kunena kuti pa dziko lino lapansi zochitika ndi zambiri komano tikazindikire ndi kulingalira kuti tili ndi kwathu kumene matenda, maliro ndi zodabwitsa zosiyanasiyana zokhumudwitsa akuti kumeneko kulibe. So akuti dziko lino limene tikukhala ndi limene tikumana ndi zimenezi komano tikadzapita mu ufumu wakumwamba akuti zonse zimene tikumana nazo akuti zidzakhala mbiri yachabe. Kuimba kwabwino kwambiri, kuimba kopatsa chidwi, kuimba kwa uzimu. Timakamba kuti ayi program yathu tatiyeni tizimvetsera nyimbo zimenezi pambali pa zochitika zathu zosiyanasiyana. Mundikhulupirira kuti achinyamata yayi ndithu masiku ano amene tikukhala anyamata amene tikamamvetsera nyimbo zimenezi anthu ena amatitenga kuti yayi ndife otsalira, koma yayi tikazindikire kuti pamene ife tikuoneka otsalira ndi pamene tingaoneke anthu apatsogolo. Pamene tikuoneka kuti tikutsogola kwambiri ndi zinthu zamakono ndi nyimbo zamakono zimene tikumvera, tikazindikire kuti mwa Yesu Khristu akuti ifeyo ndi otsalira. Tipite patsogolo ndi kuimba kumeneko kuchokera kwa gulu la Incense of Hope pamene tikhale tikumaliza program yathu ya Sacred Vocals. Incense of Hope ndi aja amene akhale akukhazikitsa chimbale chawo chimene akuchitchedwa kuti Namondwe, limene ndi la Mulungu lomweli limene likudza pa 29 June. Ndatikhulupirira kuti zokonzekera zonse zayenda bwino kumeneko. Ndikukhulupiriranso kuti gulu limene likubwera kudzapanga support all the way from Zambia amene ndi Azitha Harmony ali mdziko muno ndithu moti akhala akutidalitsa ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene atikonzetsera. Ndikukhulupirira kuti ndi mwambo wa mtengo wapatali kwambiri. Nyimbo imene timvere mu tsiku la lero kuchokera kwa gulu limene la Incense of Hope ndi nyimbo ija akuitchula kuti posachedwa. Kungofotokozapo kuti yayi akuti posachedwa zonse zimene tikumana nazo akuti mavuto a mdziko lino lapansi akuti tikhala kuti tikulekana nawo kuyandikira mu ufumu wathu wakumwamba. Tiye tionere kuimba kumeneko pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu ya mtsiku la lero. Posachedwa titana ndi mavuto onse amdziko lino odziko lapansi tipita kwatuko kukakhala ndi Mulungu akatha mavuto posachedwa titana ndi mavuto onse amdziko lino odziko lapansi tipita kwatuko kukakhala ndi Mulungu akatha mavuto ndifuna kakumane ndi abale angao ndifuna kakumane kakale ndi Mulungu ndifuna kakumane ndi abale angao ndifuna kakumane kakale ndi Mulungu posachedwa titana ndi mavuto onse amdziko lino odziko lapansi tipita kwatuko kukakhala ndi Mulungu akatha mavuto posachedwa titana ndi mavuto onse amdziko lino odziko lapansi tipita kwatuko kukakhala ndi Mulungu akatha mavuto tukulila kakale ndi Mulungu kulibeko tukulibeko kulibeko tukulila kakale ndi Mulungu kulibeko tukulila
ndi mavuto onse amdziko lino odziko lapansi tipita kwatuko kukakhala ndi Mulungu akatha mavuto posachedwa titana ndi mavuto onse amdziko lino odziko lapansi tipita kwatuko kukakhala ndi Mulungu akatha mavuto ndifuna nkakumane ndi Yesu mpulumutsi ndifuna nkakumane kakale ndi Mulungu ndifuna nkakumane ndi Yesu mpulumutsi ndifuna nkakumane kakale ndi Mulungu kakale ndi Mulungu kakale ndi Mulungu. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo ya mtengo wapatali kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Incense of Hope amene ndi amu mzinda wa Lilongwe. Ndi amene tinakamba kale kuti yayi anzathu a Incense of Hope akukhazikitsa chimbale ndikupya kuti mukhala nawo pamwambo umene kukhazikitsa nawo chimbale chimenechi chimene akuchitchula kuti Namondwe. Kutifikitsanso pa mtsiriziro pa programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti timadza pano bwalo ili ndi la Chinyamata ife kuti tidalitsike ndi nyimbo zosiyanasiyana pambali pena tikulangizana zinthu zosiyanasiyana moyo wathu wa Chikhristu. Pokhala ife achinyamata timakumana ndi zinthu zosiyanasiyana ndi talimbikitsana kuti yayi 1 tikuyenera kukhala anthu okangamira pa Mulungu wathu okhala kumwamba, chachiwiri tikuyenera kukhala anthu odalira mupemphero, komanso tikazindikire kunena kuti dziko lino si kwathu and zizindikiro zonse zimene zikutionetsa kuti yayi tayandikira kwathu. Chofunika kwambiri tikhale mchiyanjano ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndakondwa kuti mudali pamenepo kuonera V&V Media TV mpulogalamu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Ndikuthokozeni kuti mudali pamenepo. Kumbukirani kuti osayiwala kupanga subscribe komanso kuwauza anzathu za uthenga wabwino umene umapezeka pano pa bwalo la Chinyamata, programu imeneyi yathu ya Chinyamata kuti tidzidalitsika ndi nyimbo zimenezi. Kufikiranso tsiku lina, ine mkonzi komanso mulutsi wa programu imeneyi wa Chinyamata anzanu ine Luciano Lion ndikungoti makumanonse bye bye.